Biapkoan Wak Alram ba Wak Garam ine agana. Ia Wak Garam Mangsang area gimikko tubatgipa a·bri ong·a. Ia Wak Garamko skangonin chinga Mangsang area-o mingsingbaa. Picnic cha·o ia area-ni manderang skangode ia Wak Garamo bilongen cha·na namnika picnic-rangko. Ia biapo songgimik gimik ia a·briona doe picnic cha·toka. Ia a·brioni ba ia ro·ongoni chi man·na neng·a. Adha kilometer-rangni ong·onesa chiko skangonin man·a. Indiba chinga iano picnic cha·na gita ia ro·ongo ba ia a·brio ba ia Wak Garamo picnic cha·na gita chinga salsa mancha kabe ine agana, chi ko·chakaniko tarie chinga ia ro·ongoni adha kilometer-rang ong·gipa chiringona re·ange chinga kabeo chimonge salsa donani ja·mano salgipino chinga picnic cha·a. Chinga ia biapo Sonibar salo cha·ronga. Chingni kam ka·ani chirangko chimonge donanide chinga Sukrobar salon advance chirangko ia a·brio picnic cha·na gita chimonge donjok. Uni gimin chirangni gimin neng·nikani dongja, picnic cha·ani somaio ready ong·ode altuae songna channa gitaba man·aia. Da·ono da·o ia a·brio da·alde Budbal ong·a, Budbal ong·genchim ong·oba iano da·o nigipa manderang donga, ka·machi manderang donga. Ia songni manderang da·o chinga ia a·briko nienga. Ian Mangsang area-o tubatgipa a·bri ong·a. Ia Rongjeng constituency-o dingtang dingtang mingsinggipa a·brirang donga. Jekai Dimbilbri Palwal a·ding, Wak Garam aro Mongrang a·bri. Ia damgittam a·brirangan mingsinggipa ong·a. Indiba ia damgittamoni mangsongbate Dimrimri Palwal a·dingko mingsingbata. Maina ia Dimbilbri Palwal a·dingkode an·chingni poraienggipa Garo literature-oba sechapa donga. Indiomaba ia Dimbilbri Palwal a·dingde a·bri tuja, bandil bandil dakaia. Indiba a·bri tugiparangonide, ia Rongjeng constituency-ni ning·o a·bri tubatgiparangonide, ia Wak Garam ba Wak Alram a·brian ong·a. Ia a·brio gadoe nigenchim ong·ode Mangsang area-ni gimik songrangko nikatna gita man·gen. Jekai ia Mangsango da·o mikkang bilsio dike sobaba ong·namengachim. Ia biaprangkoba nikatna gita man·a. Ian mikkang bilsio dike soba ong·nagipa biap ong·a. Ia biapon mikkang bilsi dike sobako ong·chaken. Iakon ia a·pal ba ia a·a mo, a·sari ineba agana. Ia biapo, ia a·sari nikatenggipa biapara Lower Nongbak a·pal ba Upper Nongbak a·pal ba Mukura do·sikni gisepo ong·a. Ia biap aro ia ro·ongoni Mangsang area gimikko nikatna gita man·a. Ia da·o sal namen rongtalbreja, ia sal namja, da·alde weather-rang namja, manide iano mitamrang mijao a·ba so·chongijaparang so·kuani gimin war·ku mikmik dakkuenga. Name clear ong·e nikna gita man·ja. Ian Wak Garam a·bri. Ia Wak Garam a·bri ia ro·ongraragipa a·bri ong·a. Ia ro·ongrara. Gimikan ro·ongrarasa. Da·ode ka·sinbaengaha. A·ba so·kuenga da·o ia a·brini sepangjolrang. Ian Wak Garamo tarie dongipa ia nok maiba dochakani name da·ode tarijok. jang·kerang ba step-rangko tarijok. Ian nok, ro·ongni kosako rikgipa nok ong·a ia. Ian Wakaram. Ua nalsachi bimanggipa donga, adha kilometer-rang re·na nanga. Ia Wakaramo chagipa dingtang dingtang sam-bolrang donga. Iano weditrugipa sam-bolrang donga. Iano me·mang waknachilgipa dongachim, da·ode waknachilde dongjaha. Den·e galakon, ia den·e galna nangjachim, iako pul dake donna nangachim, indiba iano mingsa budurara dakgipa bol dongkuenga iano, ia budurara dakgipa bol dongkuenga ia Wakaramni kosako, ia ro·ongni kosako chagipa. Asol ro·ongni kosako chagipa ia budurara dakgipa pangsa dongkuenga. Da·alde sal ding·a, sal ding·genchim ong·oba ia ka·singipa, ia ka·sinatgipa bolrang dongani gimin ka·sinaia. Ian. Ian ia ro·ongni kosako gadoe nina tarigipa step. Ia. Ian nok. Wakaram a·bri ian. Ian ro·ong, ia ro·ongrara. Ia biap ro·ongrara ong·a, ga·nangja, indiba da·ode namen nambeaha. Skangode iarang gimikan kenani ong·achim, ua ro·ong damsaoni damsaona ga·batna namjachim, indiba da·o iako, ia nokko rikanichi iako taridapaha. Jekai da·ode ia ga·nanggijagipa ro·ongrangkoba plain ka·jok. Indiba damsa iano nape nina, ning·gita nape nina man·gipa dongachim ia nokko rikmitingo ia ro·ongko jilrome mittuteka gita dakmanaha ia ro·ong donga. Mittutekjok da·ode. Da·ode nape ninade man·jaha, indiba ia bol damsa donga, uani ja·dil gita ua ka·machi nina gita man·gen. Ia manderang da·oba donga, nitokenga. Ian Wakaramo ba ia ro·ongni kosako rikgipa ong·a. Da·o anga ia kosakona gadoe niangenga. Baita mancha nikama, baita mancha tua nikna gita man·gen. Ia skanggipa gadang. Ianon nokkoba rikjok. Ia Mangsang area gimikko nikama. Ia jolon mikkang bilsi dike sobako ong·atenga. Uni gimin na·simang ia a·brikoba nikna sikenchim ong·ode, dikeni somaioba na·simang somaiko ra·emona nina gita man·gen. Ian, ia chipak Mangsang do·sik, Loal Nongba-Apal, ia chi Apal Nongba-Apal. Ai, ua wal·kuenggipaan Mangsang bamil ong·a. Ua wal·kuenggipa nikatna gita man·gen. Ia wal·kuenga. Ia Mangsang bamil ong·a ian. Bajal. Iade gimikkon nikama. Mangsang area gimikkode ianonin nikatna gita man·a. Ian skanggipa gadang. Ia kosakona gadoe nianggen. Ia gita taridoa. Gadangni dake rika ia nokko. Ia. Iako chinga Wakaram ine agana. Chingade Mangsang area-ni manderang iakode chingade bipa ine agana, bimanggipade ai uachi, ai ua donga, bipanggipa. Ro·ong ge·sa donga. Ia ro·ong ge·sa bilongen skangode apalanachim. Bangria dal·gipa ong·na skangde. Stud kal·na man·pilana, gutgut kal·na man·pilana indiba 1897 bilsio ia ro·ong a·tagrik dake be·wakanichi da·ode indakpile ong·jajok. Ia nalsachingkon, ia a·brini nalsachi Nengkram song donga. Dingtang dingtang songrang donga, Nongmisena, Nongritana, Nengkramna, Rongchongna, uandake ia a·brini nalsaon donga. Ia jera Imtra. Iachingko agana Mangsang bamil, ia wal·kuako nikatenga, uan Mangsang bamilni sambao wal·kuenga. Ian kosakgipa gadang. Indake ia Rongjeng Council-ni ia damgittam mingsinggipa a·brirang donga. Indiba ia area-osan mingsingaia. Ia bilongen iako taridapna man·genchim ong·ode namen mingsinggipa a·bri ong·genchim. Indiba chingni area-o iako name dake niatgipa dongja. Ia namen an·senggipa biap ong·a. Ro·ongrara dakgipa biap ong·a. Ia ro·ongni kosako sak 50 manderang asonge mi cha·na man·a. Ia ro·ongba dotgni dake donga. Ia dotsa aro ia dotsa. Ian da·alde a·ba so·kuenga iachide. A·ba so·ani gimin rongtalja. Name clear ong·e nikna gita man·ja. Ia a·ba so·enga. De, ian Wakaram. De, ia na·simang nikna sikenchim ong·ode, mikkang bilsi 2020-o re·babo, na·simang nikangna gita man·gen. Na·simang sakantiko ia angni video-ko nisoanina, na·simang sakantiko nisoenggipa sakantikon mitela.